Bat Out of Hell, Meatloaf. Ein vinsælasta partyplata allra tíma verður flutt í heildsinni ásamt öðrum stórsmellum Kim Steinmans í Eldborg, laugardagskvöldið 17. maí. Stórskotalið íslenskra söngvara og hljóðfaraleikara. Matthías Matthiasson, Stefán Jakobsson, Eiríkur Hauksson, Friðrik Ómar, Dagur Sigurðsson, Heiða Ólafsdóttir, Erna Hrönn, Stefanía Svavarsdóttir. Ekki missa af þessu stóru viðburði í Eldborg. Miðasala á miði.is og harpa.is.